Muito, muito, muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, mais um vez. Alex, voz de cultura, voz de povo, voz de diáspora, sa ben ku live di família, ta incentiva família a mata cabeça. Nhos compartilha, gente. Família ta incentiva família pa mata cabeça. Kel-li já é grave. Ami N ta faze live di u ki sta kontise. É ka mi ki kria notísia. N ta poi nhos i, i áudiu, nhos ta obi ku nhos própi odju ki dia ki família ta insentiva família pa mata kabésa. Kel-li é pa bu odja ki nos sosiedadi sta kada vez más pobri, purki sosiedadi é formadu pa família. Si família sa ta pidi pa família mata kabésa, ki fari go stranhu. Ok? Gentis, nhos ba ta entra, nhos ba ta entra, N ba ta konpartilha, nhos ba ta entra, purki N ta fla más un bes, Si bu ka sta priparadu pa bu sta nes live li, sai. Purki kel-li é ka di morti. Kel ki N fazeba primeru di Pitxoka, kel-la es mata Pitxoka. 3 inkapusadu mata Pitxoka. Kel-li, frenti di guarda, mata Pitxoka. Pitxoka ba leba-l jantar, es mata-l. Agora kel-li é antis di mos mata kabésa, família sa insentiva-l pa mata kabésa. Nton, nhos faze favor pa kel live li txiga pa kel gaju riba di kama, ô na ospital, ô na kadia, ô na se kaza, ô na rua, ô na undi ki es sta, ô es sa ta mata kabésa gósi li, purki si es mensajen li txiga na el, kel, kel algen li, si es mensajen txiga na el, akredita ki se vida ta muda. Antis de mata kabesa, tudu algen konpartilha. Nhos da bo tardi, nhos da bo noiti, nhos da bo, bo, bon dia, nhos tag nomi di algen, nhos faze ki kel live li txiga na kel mos ki família sa fal pa ba mata kabesa. Ami N ka sabe kenha. Pamodi ka podu rostu, podu so audio. Gentis, N sa spera nhos, nhos ba ta konpartilha. Kel-li é más di ki kel live ki 3 algen mata Pitxoka, pamodi Pitxoka dja móre dja bai. Polísia Judisiária ta ba distranka ku kes algen, má kel-li nau. Kel-li é família ki sa ta insentiva-l pa el mata kabésa. Ok, nhos ba ta konpartilha, gentis. Xa-m ba ta konpartilha manenti, nhos ba ta konpartilha. Pa nu pol na senpri riba pamodi ami N fla nhos ki lives ki N ta fazi na CV Diaspora é lives mutu karagadu é lives ki ta poi lanpida na menti di nos povu tanben es live li ta bai pa algen ki sta pensa na mata kabesa. Nhos tudu, mudjer ki sta dizusperadu, ómi ki sta dizusperadu, mininu ki sta dizusperadu, N ta ben fala muitu profundu sobri vida. Kuzê ki é vida? Ok, gentis? Nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha, nhos tag nómi di algen, nhos tag nómi di algen, purki N ta ben poi áudiu, nhos ta odja família ta pidi pa kel se familia pa ba mata kabesa. Ami keli dja N ka ten nomi di diskrevi. Keli é ka algen saudavel. Algen ki ta manda algen ba mata kabesa é ka algen ki é po tene pertu di bo. N ta fla-u klaru, ok? Riskal di bu familia. Ok? Nhos obi. Pa más disgrasa e faze-u, nunka ka bu fla algen pa ba mata kabesa. Ka bu insentiva-l pa ba mata kabesa. Ok, gentis? Nhos konpartilha. Nhos tag nomi di algen, gentis. Gentis, nhos tag nomi di algen, nhos tag nomi di algen, purki txeu algen sa ta odja live, sa pensa na Alex. Nhos obi. Nhos skese di mi. Problema, li ka sa papiadu Alex. Ami artizon, kili, kila, el ta fai dinheru, el ka ta fai dinheru, el ta ba viaja, kili. É ka kili ki sen kiston. Sen kiston é família ta manda otu família, midjór kuza ki ta faze é pa el mata kabésa. Kel-li gó é gravi. Txeu nhos ba ta konpartilha, nhos konpartilha pamodi ta ben peza duru pa mi splika nhos kual é razon ki kel-la ta kontise. Nhos ba ta konpartilha i lives ki N ta faze É lives spiritual, é ka lives kumersial, é ka pulítiku. Ami bu ka meste vota na mi, ningen ka meste paga-m nada, ka manda-m dinheru ka da-m nada. Pa mi N sa faze live ki é salvason, poi lánpida na menti di kabuverdianu. Lanpri signifika pa bu odja. Ok? Nhos ba ta konpartilha, gente. Nhos ba ta konpartilha, porque koiza, koiza é grandi, live é mutu karagadu e e ta iziji un poku di konprenson i di nível di algen pa ntende. Pamodi intelektual, nhos obi li, intelektuais di Kabu Verdi, N ten, xa-m papia un koiza mutu inpurtanti li antis di N entra na live, pa nhos pa mi N poi kel audison pa nhos pode ntende kenha são os intelektuais kabuverdianu. Nhos ba ta konpartilha di gentis. Nhos ba ta konpartilha, N sta na fin. Nhos ba ta konpartilha, N sta na fin. Nu ben papia. Nu ben papia. Ok? Xa N tra kel fotu di li, N papia un kuzinha, ka N poi nhos kel audison ki família ta manda família mata kabesa. Si viliaspa meste más kondisons di nha lus pamodi sta faze mal na vista. N sta faze live, N sta perde nha ténpu, N ka perde ténpu, N sta da nha ténpu, N sta tra nha sérbru, N sta ta rasiosina, N sta ta reproduzi, N sta ta realiza, N sta ta pâpia, N sta li prezenti ku nha tilifóni, ku nha internet, ku tudu mi ki sta ta tudu riba da Alex ki sta. Má si diáspora ta ser rekonhesidu, ok? Má mi N sta sufri. Si diáspora ten ki muda-m tudu kel-li, ok? Nen kumesa live más un bês. Xa N tranka kadera, kadera ker dizer, kadera di xinta. Ka nhos intende ma kriolu ta ntende mal. Dja N sta trankadu ki N ka ta kai pa kosta. Intelektuais di Kabu Verdi é pesoas iguistas. Intelektuais di Kabu Verdi ta bende ses imajen en prol di konsekuensia di kon ke pa ser un algen aseitadu na sosiedadi. Intelektuais di Kabu Verdi é ka intelektuais porque intelektualidadi há o absoluto, é ka o relativo. Ora ki un intelektual ta xer se intelektualidadi, é ka sa xer se pesoa, é sa ta xer ideia do universu, konhisimentu. Konhisimentu é absoluto. Intelektuais di Kabu Verdi, es es ta bende ses kabesa. Intelektual nunka ka ta bende ses kabesa. Xa N justifika nhos modi. Sókrates nunka bende se kabesa. Aristóteles nunka bende se kabesa. I, somente na kes más atual, Nietzsche nunka bende se kabesa. Rousseau nunka bende se kabesa. Ah, Kant nunka bende se kabesa. Pa mi, na, más, na, na kes inda más atual. Obama nunka bende se kabesa. Obama era presidenti, ma era presidenti di povu. E ba kume jeladu na kau di koi, na kau ki tudu algen ta kume, e anda na tudu lugar, e ba tudu lugar, e ba Afrika, e ba tudu lugar. E anda ku tudu algen. Kuzê ki N kre papia ku nhos? Kuzê ki N kre papia ku nhos? Muitu inpurtanti. Intelektuais di Kabu Verdi é ka intelektual. Nhos, djantis, xa N splika nhos. Mi N ka kontra ningen. Ami é ka intelektual. N ka kre ser intelektual. Ami é un vós di povu. Ami N ka intelektual. Intelektual nunka ka ta ser vós di povu. Amílcar Cabral éra un intelektual, un injinheru, sin. Amílcar Cabral éra un intelektual, un injinheru agrôniku, un pensador, un filózofu, un antropólogu, un sosiólogu, un sientista. Amílcar Cabral éra un guerreiru. Amílcar Cabral éra tudu. Ma Alex é un mensajeiru. Nton, ami N ka sabe kuze. Intelektuais di Kabu Verdi é o maior kulpadu da sosiedadi kabuverdianu, intelektual entri aspra, purki es es ta pensa na ses propaganda di ses kabesa, moda partidus pulitiku. Intelektual ligadu a partidu. Ou bu ta ser di mpd ou bu ta ser di paicv. Si abo é ka di paicv, bu é di mpd, bu ta fika kaladu, bu ta dexa povu ba distranka, ba more. Bu ta ben pa tilivizon go, bu ta ben da show. Ano nu ka meste algen di show. Kabu Verdi meste di un lider ki ta salva povu. Amadeu N ta konsidera Amadeu, Amadeu é bazófogo ma Amadeu N ta konsidera-l komu un intelektual, pamodi Amadeu ba kadia pamodi se povu. Ma tanbe ba kadia tanbe pamodi se ignoránsia, purke ka tinha nisisidadi ba traba Arlindo pa el dexa diputadu. Kel é nha pontu di vista. Nos intelektual as vezes sta fora kaminhu. Amadeu, ki N ta konsidera-l komu un lider di Kabu Verdi, Amadeu kumete pior eru di se vida. Ok? Ma xa muda pa asuntu pa N ka fika so dentru di kansa kabesa ku nos intelektual. Ok? Nu ben papia. Nhos ben obi. Un minina ke sta fala ku el. Kualker forma é un asuntu ki debe ser faladu nel. Muitu bon. Nhos obi. Gentis, ken ke familia bu ka sta preparadu pa bu odja es live, sei. Si abo é amigu di familia, sei. Li bu ka sa bu ka sa forsadu. Ka bu ben entra live pa bu ben papia, pa bu ben kontradize pamodi vida é so un. Ka ten faladu. Ningen ka ta N ka ta dimiti ningen pa fla-m pa ma mata kabesa. N ka ta dimiti pa ningen ka fla nha fidju pa ma mata kabesa. É inadmisível. Ka ten justifikason. Kriolu é un povu ignoranti. Si na Merka ki ki bu sta na trabadju, ki bu ô bu fidju sta na skóla, profesor odja mininu ta txora pamodi algen fla-l pa la mata kabésa, kel óra kel algen ki fla-l pa ba mata kabésa, si krê si krê el ta akredia pamodi dja el kumete un krimi. Kel-li en primeru di tudu. Na mundu spiritual, ningen ka ta manda ningen ba mata kabésa anonser si bu sta inpuderadu di spiritu dimoniaku. Ok? Mi N ka sta ta ben diskuti ku ningen, N ka sta ben perde ténpu ku ningen. N sta ta ben poi kel audison pa nhos obi nhos mésmu. Nhos ta tra nhos konkluzon. Nhos ta fla si sta sértu ô sta eradu. Gentis, nhos sta priparadu pa nhos obi es audison? Kenha ki sta priparadu da dedu pa altura N poi es audison kaba nu en faze un autoavaliason des audison ok tudu mundu ki sta li si bu sta priparadu da dedu pa altura pa nu ben obi kel audison ta insentiva pa kel se família mata kabesa pamodi se mai ta fika más diskansadu, família ta fika más diskansadu. Gentis, N kre odja dedu pa altura di tudu algen ki sta priparadu pa obi es audison pa N ben papia. Ami N ka sabe kenha, N ka kre sabe kenha, pamodi kel-la é algen inpusesadu di puder dimoniaku. É ka algen ki sa ta djobe Deus. Dja nhos sta priparadu? Nhos da dedu pa altura, nu pô-l tudu azul pa tudu algen di odja, purki prubléma Dja, já antis N bai inkuzive, prubléma di kabuverdianu sta na família, ka sta na rua, ka sta na parlamentu, ka sta na paicv, ka sta na mpd, ka sta na pulítika. Prubléma sta déntu di família. Abo si família é mal struturadu, kel sosiedadi é pobri. Si família é mal struturadu, família é bazi strutural di un sosiedadi. Si pilar di un kaza sta mal fetu, kel kaza ta ronba. Sertu. Ok? Nu ben obi. Nu ben obi es audison. Para. You understand. You understand di ka se kuzê. Agora nhos fla-m. Gentis, nha, gen nhos para. Gentis, nhos obi. Nhos para li. Gentis, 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 nhos obi. Nhos obi kuzê ki N sa ta poi. Mi N ka konxe kel algen li, N ka meste konxe kel algen li, N ka meste sabe é kenha, pamodi kel é un algen ki sta inpuderadu di puder dimoniaku. Dja N kumesa live. Si bo, bo ki manda kel-la, ba faze un linpeza spiritual, pamodi maior mortu, maior ki ta mata kabesa é bo. Si abo bu ka sa mata kabesa, ka wá mete otu algen pa mata kabesa. Mata bu kabesa, bu bai abo. Bo ka ten ki ba fla algen pa mata kabesa. Ken é bo? Ki puder bu ten? Abo Deus ka ta peka ta fla algen pa mata kabesa. Ki el ki é nos donu, bo ki é ningen. Bo ki é un Zé nen ka ten nomi pa N diskreve-u, un dizorientada. Kenha ki é família ô ka família ô ki for, pamodi bu ka pode manda ningen ba mata kabésa. Ka no más bo é família. Ki raiu di família ki bo é? Mi N ka konxe-l, N ka sabe kenha. Kenha ki sabe kenha? Nhos fla-l pa el ba djobe un lugar spiritua ki é pa el ba faze linpéza spiritual, pamodi un algen, kel-la, el é un asasina. Kel algen li ki sa ta papia é un asasina. Li é konsedju, pode algen konsedju di mata kabesa, kel li é konsedju. Nha jenti, abo kel li é ki konsedju. Konsedju di mata kabesa. Nha jenti, kel li é pa nhos odja. Gentis, nu en poi, xa ben pol go pa nhos obi-l go total, ok? Nu obi. Gentis, nu obi total. Oxígeno ta daba tudu hora bu ta sta na hospital ki tipo di vida é kela bom ku ta mata bu cabeça mata bu cabeça bu ta fica frio bu ta po tudu alguém bu família tudu frio pom kes bu família te ki bu propi bu propi mãe é ka sta pode ku bo bu sta ntende. Bu mai ki é bu mai es sta disgostadu di bo ke e ka sta pode nen odja-bu. You understand? El propi ka sta odja ora ki bu ta sai ki bu ta sai dentu kaza. Pamodi lembra kel dia tudu bes. Nton fidju ta daba tudu ora bu ta sta na ospital. Nhos Ki obi. tipu di vida é kela? Bon ku ta mata bu kabesa. Mata bu kabesa bu ta fika friu bu ta po tudu algen bu familia tudu friu. Pamo kes bu familia te ki propi bu propi mai e ka sta pode ku bo. Bu sta ntende? Bu mai ke bu mai e sta disgostadu di bo ke e ka sta pode nen odja bo. You understand? El propi ka sta odja ora ki bu ta sai ki bu ta sai dentu kaza. Pamo lembra kel dia tudu bes. Ma xa pa nhos un kuza li, para di N torna bai pa nha Facebook. Ami ta obi kel sinhora li ta papia, kel é ka sinhora, kel li N ta konsideral komu un, un, un algen, kel é ka sinhora, kel é, kel é un asasina. E fla ki abo bu ta sta na hospital, ta ba, algen ta ba pa hospital tudu hora, pamodi pa el mata kabesa, pa el fria se kabesa. Dona, nhu obi un kuza li, kenha ki da nha autorizason di fala ku un algen pa mata kabesa? Kaba bu familia. Pamodi si kel algen mata kabesa, nhos obi, si kel algen mata kabesa, el ta fria i tudu familia ta fria. Kel-li ki é família própi. Kel-li é pa nhos odja kes vídius ki N ta faze, kes vídius ki N ta faze, ki N ta pâpia ku nhos en várius sentidu, tudu sa ben ser riveladu. Família kóntra família, família ta mata família. Bo, kel dóna la ki sta pâpia, dja el mata kel algen la spiritualmenti. Purki antis di Deus faze mundu, Deus é Palavra. Deus pidi, fla, el ta fla un kuza, ta izisti. El fla, ki haja sol, primeru, ki haja téra, ki haja sol, separa di sol di noiti i dia, ki el poi tudu animal, tudu é palavra. Palavra Gênesis 1, Sinhor é palavra, palavra ten puder, palavra é vida. Nton, vendu o Gênesis, primeiro Gênesis, ki kuandu na formason du mundu, ki Deus papia, kel ke papia ba ta parse. I na fin el fla ki haja o homem pa pode kontrola tudu ser ke kria Adão, dipôs el kria Eva. Tudu kel-la é pur palavra. Ok? Kel sinhora la sa ta faze un un kel-la N ka sabe kuzê ki es sta nel. El sta pior di ki kaza di un korderu. Purki a ela já el é un asasina di língua. Porque palavra tem poder. Aí ele diz, ele mata aquele alguém sem que aquele alguém mata a cabeça. Ele está te justifica ainda que se ele mata a cabeça, é melhor para ele, e melhor para a família, e melhor para a mãe. Que ele é que raio de mulher é aquela. Nós imagina, uma mulher de que ela acaba na tapapi. Nós que toma atenção. Xa N torna ripiti-l, pa nhos ka ta obi spiritu. N sa ta ben poi nhos obi spiritu dentru di u ki es sa papia. Nhos obi. Nhos obi dentru di di u ki e papia. Nhos obi ben kaba N ta fla nhos. Sin, e Jenny Silva gosi é kóre di kolar. Gosi sta na otu dimensão. Nhos obi, kel kolar é spesial, não é? Nhos obi. Nhos obi kuzê ki e fla en spiritu, nhos obi go, nhos obi si nhos ka sta obi mininu ki sta djuntu ku el, talvez na Serra Gás o a volta del ta bebê, axu ki é bebê o kriansa di un anu, dos anu ki ki nen papia ka sa papia, ta obi es lingua di kel mudjer la, kel é un asasina, nhos obi. Nhos obi ben. Nhos obi ben, djentis. Pur favor, ka nhos manda-nu kunpra droga, pamodi nos é kriansa. Kriansa ka É ka kel, é ka kel, é ka kel, é ka kel. Nhos para di N pô-l, pamodi nhos obi. Un fidju ta daba tudu óra bu ta sta na ospital. Ki tipu di vida é kel-la? Bon ku ta mata bu kabésa. Mata bu kabésa, bu ta fika friu, bu ta. Obi mininu ta jeme. Mininu. E es obi. Dja nhos obi, dja nhos obi mininu, un mai ou un avó pa N ten un live ki é avó di Cabo Verde e disgrasia di ses netu. Kel é mas otu live. Porque ami gosi nhas live é baseado na asuntu sosial. N dexa Ulisses di ladu, N dexa Zé Maria Neves, N dexa PICB, N dexa-s tudu pa la, dexa polítikus la parlamentu, es ba distranka. Gosi N dinota ki prublema ka sta na parlamentu, prublema sta dentu di familia, dentu di kaza. É la ki sta prublema. Nhos odja, mudjer ta papia, mininu staba la, mininu ta ah, ah. Imajina si kel mudjer la ten kondisons di tene mininu. Kel mudjer la tene perturbason mental, kel mudjer la tene perturbason spiritual, kel mudjer la presiza di dotor, kel mudjer la sta mas duenti di ki kel algen ki sa ta fla pa mata kabesa. Abo si familia sa ta kondenau pa bu mata kabesa, signifika ki si kel mudjer la tene un pistola na mon, ki sta peranti un situason ku kel algen la, e ta matal. N sta sertu o n sta eradu, jintis? Nhos risponde-m. Nhos, nhos risponde-m kel rasiosíniu li. Nhos risponde-m kel rasiosíniu li, ok? Nhos para di N poi pa mata si. Nhos risponde-m kel rasiosíniu li. Abo kel mudjer ki sa ta manda, nhos fla si N sta sertu o N sta eradu. El sa ta fla ki é midjór e mata kabésa di ki el ta fria i tanbê família ta fria, kaba mai ta diskansa. Si kel mudjer la sta na un lugar ki sta so el ku kel algen la, el ta mata-l ô el ka ta mata-l? Pa família pode fria, pa, pa alma di kel mos ô kel algen tanbê fria i tanbê pa mai diskansa. Agora, go, ki dia ki na mundu morti é soluson? Nhos responde-m. Ki dia ki na mundu morti é soluson? Nhos responde-m. Sin, é evidenti, ami kel-li ki N sa ta fla, mudjer la, kel mudjer la sta más pior di ki kel algen ki manda mata kabésa, ma kel algen ki ta faze txeu kuza, talvês é prubléma di droga, talvês é prubléma di álkol, talvês é prubléma di se prubléma, talvês é kel-li, má el ka manda ningen pa mata kabésa, el ka manda se mai, el ka manda ningen pa mata kabésa, el ten ses lokura, el ta faze disgostu na família, é tal, é tudu prubléma. Ami N da nha família txeu disgostu. Dóna, dja ben nha, ami ma, mi ke, ami N pasa disgrasa ki N faze nha mai. Si nha mai é ka éra fórti, talvês ami N ka sta na nen sabe, ma el luta ku nos, el ka bandona-nu ninhun di nos ki disvia di se fidju. Ma gósi li, ami N sta dretu, nha irmon sta dretu, tudu nos nu sta dretu, nu ka ta bebe, nu ka ta fuma, nu ka ta droga, nu ka ta paródia, nu ka ta kel-li, nos vida muda. N ka ten un di kes nos 3 ki éra disgrasiadu, nin nos nu ka ta konsumi, nu sta tudu dretu. Un sta na Itália, kel otu sta na Kabu Verdi, ami N sta li. Ku grasa di Deus, N ta agradese nha mai pa fin di nha vida ki família, xa N splika nhos, kantu nha kabésa ka balia, tudu família ta djunta si, abandona bus fidju. Nha mai fla si, N ka ta abandona nha fidju. Ami si N abandona nha fidju, kenha go ki N ta kuida del go? Nha mai pode ten ses difikuldadis, nha mai pode ten ses prubléma, mas nha mai fla, Tiu, se irmon, se irma, irmon di nha mai, irmon di nha pai, irmon, família, primu, tudu algen djunta na nha mai fla sin, bo ki tene bus fidjus, larga-s na mon. Nha mai nunka, nha mai fla, N ka ta larga-s. So ki é tristi pamodi nha mai ben móre, ami nha mai vive un poku ku mi, ki é Alex, kel Alex, nha, mi ki fika ta guarda nha mai dinheru kantu el ben Merka. Algen ki nha mai ta koreba del, nha mai ta koreba di da-mi dinheru, mi ki ten kuza ka ta da nen pa mi pabia mo ta família ta fika gravi. N fika más di konfiansa na nha mai di ki kel nha irmon ki ka ta uza, ka ta uzaba nada. Nha mai xinti modi. Ka inporta pamodi nes mumentu li bu sa ta pasa difikuldadis na bu vida, bu sa pasa tormentus na bu vida, pamodi bu é mau algen. Ten prublémas ki é superior a nos. Nu ta prisiza di ajuda dos otrus. Abo si nu ta prisiza di ajuda dos otrus, abo bu ta bai algen ta fla bu mata kabesa? Abo ta pol ma duru inda. Abo kel mudjer ki sa ta fla. Pa kel algen mata kabésa, el sta más duenti di ki kel algen ki el sa ta fla pa mata kabésa. Pamodi ael dje, pa el, ael, si ael é, kel mudjer pode mata kabésa. Pamodi kel mudjer si ba dipreson el ta mata kabésa faxi pamodi ael el ta atxa morti é soluson di prubléma. Nunka ka bu toma un disizon permanenti pa un, pa un situason ki é tenpuráriu. N sa ta ben ileva nhos live na un otu nível. Bu pode sa pasa situason difísil nes mumentu li, mata kabésa é ka últimu nau, ka ta, ka pode izisti. Nen si bu tene kánser, bu tene sida, nen si bu sta riba kama ta móre, ka bu mata kabésa pamodi Deus ka faze-u pa bu tra bu kabésa vida i nen pa bu tra vida di ningen, purki kel-li é di kategoria di Deus. I universu ten sô a ganhar é ku vida, ku morti universu ka ta ganha. I vida é úniku meiu, é úniku situason, é úniku stadu di tudu ser vivu ki ta partisipa, ki ta ativa, ki ta ser diretu pasivu ou indiretu ativu. Purki é so ku vida ki algu ta muda. Morti ka ta muda nada. Morti é un fin pa iternidadi pa kel ki ta fladu. Pa mi nunka mori, ningen algen mori bai ben. Mas Jizus ben salva mundu. Agora, kel sinhora la, Kel sinhora la prisiza di psikiatra, el prisiza di psikólogu, el prisiza di sosiólogu, el prisiza di antropólogu, el prisiza di padri, el prisiza di pastor, el prisiza di, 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 di spiritualista, el prisiza di tudu, pamodi kel sinhora la sta má duenti di ki propriamenti kel algen ki sta na kel situason ki el é ka sta da konsedju. A el es sta pô-l un pistola kóntra kel algen pa kel algen mesmu mata se própriu kabésa. É li ki N ta fla nhos, xa N tirmina live pa ka fika longu. Nos sosiedadi, povu sta duenti, família sta duenti. Un mudjer na kel kondison la ka ten kondisons di ten maridu, ka ten kondisons di ten família, ka ten kondisons di ten fidju, e ka ten kondisons di ten amigu, e ka ten kondisons di vive en família, nen na komunidadi, nen vizinha. Porque un algen ki ta dizeja mal, morti, é ka mal, el ta dizeja fin di vida di se família pa ser soluson di se vontadi ô di se duénsa ki el tene na kabésa ki el ta atxa pamodi el sa da-l konsedju. Abo kenha ki ta da-u konsedju pa bu mata kabésa? Nhos responde-m. Abo mata kabésa nen é ka kel-li te móre te mata kabésa mata kabésa é un asasinatu dóna txeu algen ka sabe kel-li abo ki algen ta mata kabésa el é un asasinu di se própi kabésa si el mata se kabésa mo el pode mata un kalker algen el é un asasinu tudu algen ki mata kabésa é un asasinu é un algen ki sta na un stadu mental fora do real. Modi kual é razon ke ta bai ti txiga de mata kabesa? Anha en vez di nha traze palavra enkurajadora, di nha traze pa mudjer la tanben é ka kulpadu, pa mudjer la sta duenti. É sin ki nos familia sta. N ten familia ki ka ta papia ku mi pamodi lives ki N ta faze, el sta duenti. N ten familia ki ta dizeja-m mal. N ten familia ki ten raiva di mi. Amigo, mi bu ka ta da-m kumida, mi N ka ta xatia-u, mi N ka ta txoma-u na tilifoni, mi N ka debe-u, mi N ka ten nada ku bo. Ami N ta faze nha live, é un mison, N ten un, un, un kondisons ki Deus da-m pamodi ka tudu algen ki é mior ki N ta papia, N ka ta papia pa mi. Ami N ta papia kel ki Spiritu fla-m pa N papia. Agora bo, ki é nha família, bu ka gosta di mi pamodi N ta papia na live. Ta fla-m, Selex, para di faze live, para di kel-li kel otu, abo kel-li kel otu, abo é dizorientadu. Si bu ka ta pode odja nha live, ka bu odja. Ma abo ka signifika pamodi mi ku bo nu ten pontu di vista diferenti ki ami é bu inimigu. Si bu ka gosta di N faze live, ka bu odja nha live. É mo nha mãe, nha mãe é ki suma juelha na txon, txora, pidi-m pa N ka fla. N fla, mamá, Eli, fla-m fla un kuza, mamá. Kela bu sta faze grandi mal. Bu sta faze grandi mal purki abo mi N ka ta tadja-u di bu faze kel ki bu gosta di faze ô kel ki bu ta xinti ma ta faze-u ben. Oh, nha fidju, abo ka ta obi ku mi. Abo ta obi ku mi? Fidju ta obi ku mai, ma mai ta obi ku fidju tanbe. Óras ki mai sta eradu, fidju ten ki inpoi. Ami, un dia, nhos obi un kuza li. N sa falaba ku nha fidju na tilifoni. Nha pikena Zarnel, nha mudjer, sa dixiba na skada. El fla-m, Alex, N fla si, dja bu, dja bu torna, are you coming you chat again? I el fla-m si, dja bu torna ben ku kel, ku kel, N fla nha pikena si, dja bu torna ben ku kel porkaria otu bes? Nha fidju na tilifoni fla-m, daddy, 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 stop, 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 stop. Please, go to talk to her, to say apologize to her, because she's a lady. Nha fidju ku 14 anu di idadi ta da-m lison di modi ki é pa N trata nha mudjer. Ami nha pai nunka da-m un txansi di N fla nha pai un palavra óra ki nha pai sta dodu dentu di kaza. Kredu, ami própi N tinha medu di nha pai. Nha mai é riba di boka, mininu ka pode papia. Kel-li é so pa nhos tene noson. Ami gósi, nha fidju, ô un kalker mininu, ta ben ta fla-m si, Ó ku faze kel-li, kel-la. N ten ki persebe, N ten ki intende, pamodi nu ta prende ku konpanheru. Abo, kel algen ki sta na mal la nes mumentu, é un tenpestadi ki el sta pasa gósi, é ka pa ti fin di se vida. Komanda algen ba mata kabésa? Nunka! N ka sta fla pa kel mudjer la, nau. Bo ki sta na un situason difísil, Ómi ta krexe na situason difísil. Tudu diskubrimentu na mundu fazedu, nhos sabe modi ki foi diskubrimentus di konputador, di tudu koza, foi un dizafiu. Ten txeu algen txoma, nhos sabe ki Microsoft foi dizenvolvidu ô kriadu, dizenvolvidu, N ta fla dizenvolvidu modi, antis dja staba kriadu. Bill Gates pega-l transforma Microsoft na un prugrama ki gosi tudu algen ta uza i ba multibiliona. Nton kuzê ki ta kontise? Bill Gates kaba ka tirmina skóla. Bill Gates txomadu di dodu. Kel kuza di iPad, kel ómi ki transforma di ti konputador pa iPad, kantu el traze es ideia pa se kanpani, djenti fla, Nau, kel-li é inposível. Abo bu sta dodu. Modi ku ta panha uma pa konputador éra uma grandi. Kel uma konputador grandi li pa bu transforma-l na un iPad na mon. El fla sin, N ta konsigi faze-l. Gósi li, tudu kau é iPad na mon di algen, un konputador. Ali la li, kel tilifoni li, un bes tilifoni éra uma tamanhu. Nu bai más un kuza, kel algen ki inventa avion, es txoma-l di dodu. Kel algen ki pensa na baba lua, es txoma-l di dodu. Tudu inventors pasa pa situasons difísil. Nton, óra ki nhos odja un algen na prostituison, na droga, na álkua, na bandidéza, na kasu bódi, ka siginifika pamó kel-la é el. É un stadu tenpuráriu. El pode muda se vida. Má si bu fla-l pa el mata kabésa pamodi el ta droga ô el ta prostitui ô el ta faze txeu kuza, abo kel-la bu sta ta toma un disizon ki é un disizon tenpu, un disizon permanenti na un situason tenpuráriu. Oji bu sta na bika, manhan bu ta tene dinheru. Oji bu sta dizenpregadu, manhan bu ta ten trabadju. Oji bu sta ta sufri di amor, manhan bu ta ten otu mudjer, bu ta ten otu amor. Oji bu sta bu sta na ospital duenti, manhan bu ta midjora, bu ta kuza. É sin ki é vida. Kel sinhora la meste más tratamentu di ki kel algen ki sta fla pa mata kabésa. É pur isu ki N ta fla nhos, CV Diáspora é un kanal pa ben di nos povu. Kenha ki bu sa ta oia ta faze live di kel-li? Abo kenha, na undi ki bu sa ta atxa kel mensajen li na kriolu? Na undi? Tilivizon di Kabu Verdi ka ta da-l, rádiu ka ta da-l, psikólogu ka sa da-l, antropólogu ka sa da-l, sosiólogu ka sa da-l, ninhun psikiatra ka sa da-l, ningen ka sta liga ningen. É úniku algen ki sa ta liga é Alex ki sta li firmi ta papia pa ben di nos tudu. Porque mi mesmu sa ta obi kel voz li. É ka mi ki sa papia. Nunka ka bu insentiva ningen a mata kabesa. Porque nu ten 3 kategoria inpurtanti na ser umanu. Nu ten, primeru di tudu, konhisimentu, nu ten entendimentu i ka nu ten sabedoria. Kuzê ki ta kontise? Abo, konhisimentu é informason. Ma abo, si bu ten informason, bu ka ten entendimentu. Bu ka ten sabedoria. Signifika ki kel konhisimentu ki bu ten ka baleu. N da-u konputador ô N da-u un karu, bu ka se konduzi un avion, bu ka se munta, bu ta fika kel avion paradu na txon, bu ka ta uza-l, pamodi bu ka ten, bu ka ta ntende-l i bu ka ten konhisimentu del, bu ka ten sabedoria di modi ku ta uza-l. Nton, abo bu ten ki ten informason. Dipôs di ki bu ten informason, bu ta intende informason ki é konprehende informason, bu ta asimila konhisimentu ku entendimentu di u ki bu pasadu. Sima N ta fla-u, un más un é dôs, dja bu prende-l, agora bu ta fla si, si un más un é dôs, pamodi dôs más dôs é kuatu. Nton, bu ta bu ta intende i persebe. I óras ki bu intende, bu persebe, bu konprende, siginifika ki já dja bu sta priparadu pa bu uza sabedoria. Sabedoria é aplikason. Bu ta ba trabadja na un banku, banku ta, bu ta dadu dinheru un dóla, bu ta dadu 20 dóla, pa bu da troku 18 dóla, dja bu faze kónta, ma un más un é kel-li, dja bu sabe tudu. Nton bu ta uza sabedoria. Lógu dja bu ta konta, bu ta da 18 dóla, bu ta fika ku 2 dóla di, ki é pa paga un inpostu, pa dipozita, ô u ki for. Nton, abo bu ka pode ten konhisimentu sen intendimentu, sen sabedoria. Pa bo pode ten sabedoria, bu ten ki ten intendimentu. Pa ten intendimentu, bu ten ki ten informason. I informason é konhisimentu. I es sinhora li ka ten nada. Es sinhora li sta fora di el. E ka ten konhisimentu, e ka ten intendimentu, e ka ten sabedoria, porque el sta no, el é só un louka riba di mundu ta distrui vida di se i di se família. Porque el ka ta komprendi, el ka ta intendi, el ka ta persebi i el ka tene konsiensia, porque pa bu ten konsiensia bu ten ki ten tudu es konjuntu li. Pur isu ki N ta fla nhos, família di Kabu Verdi sta distruídu, sta na un dikadénsia familiar. Irmon ku irmon ta mata konpanheru, primu ku primu ta mata konpanheru, maridu ku mudjer, nhos ka ten maridu, maridus, ómens kriolu sta mata ses mudjer tudu dia dentu di kaza. Abo mata kel mudjer la, mata gaju ku boka. Palavra. El fla, ba mata kabesa é midjor pa kel-li. El sta mata-l, el mata-l. Nton, abo txeu mudjeris ta matadu dentu di kaza, purki óras ku ten un maridu ki ta dexa-u riba di kama, ta ba deta ku otu mudjer, kel maridu ka ten konhisimentu, pamodi si el ten konhisimentu, el ten informason, el ka sa konprende. Si el ka sa konprende, el ka sa ntende, siginifika ki el ka pode aplika, el ka pode ser fiel, el ka pode da-u valorizau, el ka pode da-u amor. Nton, nu ten un sosiedadi podri. Ta paridu atoa, mininu ka ten valor, mudjer ka ten valor, omen ta trata mudjer mo lixu, nton mininas dja ka bira prostituta, sosiedadi sta kabesa baxu, governanti sta dizorientadu, krizi finanseru, krizi ekonómiku, krizi kultural, krizi sosial, krizi di tudu manera. Nton família dentu di kaza já é ka família. Ki dia ki família ta manda se família pa ba mata kabesa? E Facebook, komunikason sosial, gosi ki é kel ki nu tene li, ami un di kes algen ki sa ta traze mensajen, dja N fla nhos, era pa N ta kobraba. Ma ami nha kobra é Deus ki da-m, nton kel ki Deus da-u pode algen, bu ka pode bende. Ami N ka pastor, N ka padri. Padri sa ta ganha dinheru, pastor sa ganha dinheru, tudu es na kusta di bu morti. Es ka sa ta salva-u. Ami N sa traze-u palavra. U ki N fla na onti, na live di onti, N ta para, vídiu sta na fin. N fla nhos ki tudu nhos mudjer ki nhos maridu ta sta na paródia, nhos ba faze testi di sida. di HIV. Ki padri ki sta fla-u kel-la? Ki pastor ki sta fla-u kel-la? Ki governanti ki sta fla-u kel-la? Kenha ki sta fla-u kel-la? Kenha? Pamodi es ka sta preokupa ku família. Sta un krizi familiar. Família é ka sô di sangi. Nu sabe kel-li? Nu debe ten muitu atenson, purki nu sta na un krizi familiar. Tudu prubléma ki nu sta ta sufri gósi é déntu di kaza. É ka na rua, é dentru di kaza. Si kasa ka sta konstruídu, rua ta konstruiu. Si bu ka iduka bu fidju na kaza, i ka atxa idukason dentru di kaza, e ta atxa-l na rua. I óra ki e atxa-l na rua, é prubléma. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, nhos tudu muitu boa noiti. Nhos konpartilha kes lives ki N sa ta faze li, pamodi kel-li é un dádiva ki Deus da-nu. E da nos tudu. Purki ami N ka sa ta pâpia pamodi N krê pâpia. N sa pâpia sen lé livru, sen nada nes mumentu li. E sa sai natural, purki Deus ten un mison pa kada un di nos. Nunka ka bu dimiti ningen pa dispreza-u. pa disvaloriza-u, pa kebra-u bu autostima, pa distrui-u, pa pa pô-u pa pô-u ku raiva, pa pô-u na dipreson, purki kel algen ka ten ninhun autoridadi riba di bo. Kel-la e ka ten es kapasidadi. I pior, pa el pô-u ta ba mata kabésa, pa el pô-u ta ba boi di rótxa, pa el pô-u ta ba mara kórda na piskôs, pa el pô-u ta ti mata fidju. Ten minina ti ki ba mata, ba mata se kabésa ku se fidju pamodi lokura di ómi. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Obi, bu ten un valor spesial. Deus ten algu spesial pa bo. Deus skodje-u pa bu nase na más di 500 milhons di ormonas di sélula ki nu ten, ki é na óvulus. Deus skodje kel un, na kel un pa fekunda, pa bu nase. Deus skodje kel un ki é abo. Abo é más inportanti ki tudu koisa na vida. Bu pode droga, bu pode toma moku, bu pode roba, bu pode ba kadia, bu pode ba hospital, bu pode ba undi ki for, ma abo é di kel, abo é un rei ki Deus faze, abo é un prínsipe, abo é ka un zé ningen, abo é un puténsia. Pode ser ku sa pasa mumentus difísil, konplikadu, ma kel mumentu é ta da-u maturidadi, odja-l di otu vizon. É só bu faze voo di águia. Mi N pasa pa martíriu, dja tradu pistola pa mi, dja N atakadu, dja N dadu pankada, dja N abandonadu, dja N faze koizas di milhons di koizas ki ka ta da nen otu nen ka ta lenbra. Mas alin li, gósi, o opozitu, au kontráriu, ta traze es mensajen. Bo ki é mudjer, bo ki sa ta sufri ku un fidju, dos fidju, tres fidju, bu fidju pode ser prizidenti di repúblika, bu fidju pode ser ministru. Abo Zé Maria Neves, se, é ka kria ku se pai, é kria ku se mai, el é prizidenti di repúblika. Abo é pusível tanbe di bu fidju ser prizidenti ô mayor di un kalker lugar, ô na Paris, ô mayor ta signifika prizidenti di kánmara, ô veriador, ô diputadu. Nunka ka bu faze abortu, nunka ka bu sta grávida, sikrê bu violadu. Pamodi? Deus sta li purki Deus konxe-nu nos nisisidadi. Deus sabe kenha nos é. Mas si nu atenta faze trabadju ki é di Deus, dja nu sta na mau kaminhu. Pur isu ki N ta konsedja kada un di nhos, abo é un eroi. Abo bu ten puder. PICV ka baleu, MPD ka bali, Ulisses ka bali, Zé Maria Neves, ningen ka bali na bu vida. Ki bali na bu vida é so bo so. Bo ki bali na bu vida. Si bu ka valoriza bu vida, ningen ka sa ben valorizau. Mudjer, bo ki sa gosta di soltera, vivi ku liberdadi, goza, vivi sabi, trabadja, trata bu fidju. Si kel omi ka sa ta da bu fidju kumida, ka bu ba mata kabesa, nen ka bu dizejal mal. Ora pa Deus, pamodi el é pai di bu fidju. Deus ta abensuau. Tudu kuza ki nu ta konsigi na vida é ku sufrimentu. É ka totolotu nau. Tudu é ku sufrimentu. Pur isu ki N ta fla nhos, kel sinhora ki fla pa mos ba mata kabesa, kel sinhora meste más tratamentu di ki kel algen ki manda mensajen pa mata kabesa. Nhos konpartilha es lives li, purki últimus dias N tive ta faze lives mutu karagadu, é lives ki ta salva família, ki ta salva kriansas, ki ta salva mudjeris, ki ta salva omi, ki ta ba investiga ken ki tene HIV pa fai tratamentu, purki ten medikamentu. Sida é ka nada di otu mundu. Bu ta toma medikamentu sima un algen. Ami tudu dia N ta toma 2 metaformi di palmanhan, 2 metaformi di noiti, 2 miligrama di metaformi tudu dia, pamodi mi é diabétiku. Algen ki tene HIV tanbe é so kel medikamentu ku ta toma. Moda mi, bu ta vive trankuilu di bu vida. Ka bu ten medu nau. Vida é un dizafiu. Si bu poi fin na bu vida, é ka so mata kabesa nau, si bu disleixa bu dexa bai, ningen ka sa ben kuida di bo. Kuzê ki es ta faze-u? Es ta pô-u má dodu inda. Es ta pô-u na panparida ô parida, sin ki es ta faze-u. Es ta ben pa Facebook, es ta bandona-u tudu kantu. Kel situason ku sa ta pasa difísil é bu momentu di vitória. Pripara pamodi algu bon sa ben kontise ku bo. Dispôs di tenpistadi ten bonansa. Será ku sta priparadu pa bu bonansa? Kel-li ki N ta dexa nhos ku el. Un beju pa kada un di nhos. Nhos konpartilha es live li pa txiga na kel algen ki família fla-l pa mata kabésa, pa el ka mata kabésa nau. Pamodi el é un eroi, el é un prínsipi, é fidju di Deus. Deus é nos Rei. Jizus ben salva-nu. Nton, el ten kondisons di muda se vida. Pode ser ki ténpu inda ka txiga, má el ta konsigi. Pamodi anos é un vitoriozu, anos é un vensedor. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, más un bês, un beju pa kada un di nhos. Thank you, thank you, thank you.